قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, аввалан башлап барыгъызны да шу уьстюбюзге гелип турагъан Шаъбан ай булан къутлама сюемен, къардашлар. Шаъбан айны биринчи гюню, гетген жума шуну эсгерип къойдум. Башгъа темалар чыкъмакъ саялы, шуну эсгерип, дагъы да эсгермедим. Шаъбан айны биринчи гюню, къардашлар, дюр эди итнигюн, понедельник. Бугюн, къардашлар, бу Шаъбан айны бешинчи гюню болуп токътай дагъы, итнигюнден башласа. Аллагь буюрса, къардашлар, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз Шаъбан айны гьакъындан болажакъ. Шону сыйлыкъларын эсгережекбиз, къардашлар. Гьар йыл Ражаб айда, Шаъбан айда, Рамазан айда болагъан саялы, шу айланы гьакъында эсгермеге борчлу болабыз, къардашлар. Бу мен айтагъан гьадисни эсгерген мисалда, мунда да кёп пайдасы бар. Къуранда да Пайхаммар, Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Эс тапдыр, эс тапдырмакъ ичинде бусурманлагъа кёп пайдасы бар. Гьали, къардашлар, бу Шаъбан деп айтагъан сёз, Шаъбун, яда Шаъба, яда Шиъбун, тюрлю-тюрлю кюйде айтылына муну асыл сёз. Шаъба деп айтагъан сёзден гелген. Гьали муну араб тилден ва ана тилге маъна берсек, къардашлар, тюрлю-тюрлю сокъмакълар, такъмакълар, ёллар, агъымлар, шулай маъна бермеге ярай, къардашлар, шу Шаъбан деп айтагъан сёзге. Мисал учун, бир уллу тавну уьстюнде яхшы кюйде янгур явгъан заманда, шу янгурну суву тавну башындан тюбюне ерли тюрлю-тюрлю ёллардан, такъмакълардан, сокъмакълардан таба агъылып гелегенде йимик, шу ай болгъан заманда, Шаъбан ай болгъан заманда, булар Шаъбан айдан сонг гелеген сыйлы Рамазан айда дюр. Шу алдан окъ шу Рамазан айгъа гьазирлигибизни гёрейик деп айтып, шулай ниятындан Шаъбан айны сыйласа, Шаъбан айны ибадатларын оьтгерсе, оразалар тутса, шо янгурну суву тавну башындан тюпге тюрлю-тюрлю ёллардан, сокъмакълардан, тармакълардан таба агъылагъанда йимик, шу Шаъбан ай болгъан заманда да арив къайдада, эдеп булан оьтгерген адамгъа да Аллагьны янындан кёп яхшылыкълар агъагъан ай болмакъ саялы, бу айгъа Шаъбан деген атны къойду дей, къардашлар. Гьали бу мен айтагъан затгъа, шу мен айтагъан зат гьакъында сёйлей туруп, китапларда айта: عن أنس بن مالك رضي الله عنه, Анас ибн Малик, Аллагь разилиги оьзюгер болсун, о айта: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إنما سمي شعبان. Гьакъ кюйде бу айгъа Шаъбан деген атны къойду дей. لأنه ينشعب لرمضان فيه خير كثير. Уьстюбюзге гелип гележек Рамазан ай саялы шу Шаъбан айны арив эдепли къайдада ибадатын оьтгерип бажарса, олар Рамазан ай гелген заманда арив къайдада мен шону къаршылажакъман деп айтып, Шаъбан айны алдан окъ ибадатын оьтгерсе, Рамазан айгъа гьазир бола туруп. Шолай о Шаъбан айны оьтгерген заманда инсангъа кёп яхшылыкълар агъагъан саялы Шаъбанун деген атны къойду дей. Рамазан айгъа да Рамазан деген атны къойду дей. Неге тюгюл эсе, башлап шу Рамазан деген атны къойгъан заман, я, лап да гюнню яллав, лап да къызгъыв заман болгъан, къардашлар. Гюнню шавласы бары да авлакъда, бары да затны яллатып гюйдюрегенде йимик, Рамазан айны оразасы да, ибадатлары да адам гюнагьларын яллатып гюйдюрюп битдиреген саялы да Рамазан айгъа да Рамазан деген атны къойду дей, къардашлар. Шаъбан деп айтагъан сёз беш сёзден тигилген. Биринчиси шин, аш-шараф, сыйлылыкъ, экинчиси айн, аль-улувву, оьрлюк, уьчюнчюсю б деген гьарп, аль-бирру, яхшылыкъ, дёртюнчюсю алиф деп айтагъан гьарп, аль-ульфату, сююв, бешинчи гьарп нун, ан-нуру, нур деп айтагъан бир маънасы бардыр дей. Олар шу Шаъбан ай гелген заманда мен алдан окъ Рамазан айгъа гьазир болурман, шу Шаъбан айны ибадатларын оьтгерермен деген шулай ниятындан Шаъбан айны оьтгерип бажаргъан заманда, шо адамгъа, алимлер айтагъангъа гёре, Аллагьны янында сыйлылыкъ да болур, оьрлюк де болур, яхшылыкъ да болур, шоланы ожагъында татывлукъ да болур ва дюнья ахыратдан пайдалы болгъан кюйде Аллагьны янында оьзю этген эдеп саялы, ибадат саялы бир Аллагьны янында дюнья ва ахыратдан пайдалы болгъан кюйде бир арив нюр де болур деп айтды. Шу Шабан деп айтагъан сёз оьзю беш сёзден, беш гьарпдан жыйылгъан деп айтып эсгерип геле, къардашлар. О саялы шу Шабан ай шулай сыйлы ай болмакъ саялы Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан шу айны сыйлы ай болгъан. Шу айгъа бек къаравуллай эди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан. Айша радияллагьу ангьа айта болгъан: «كان أحب الشهور إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شعبان يصله برمضان». Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа лап да бек сюйкюмлю, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзю лап да бек сюеген ай Шабан ай эди, оьзю Рамазан айгъа гелтиреген. О саялы Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Шабан ай болгъан заманда гьар гюнюн санай болгъан. Бугюн гьали Рамазан ай болмагъа 15 гюн къалгъан, яда 14 гюн къалгъан, 13 гюн къалгъан, 12 гюн къалгъан деп айтып, Шабан ай болгъан заманда, шу Шабан ай оьзюн Рамазан айгъа тюзлейген саялы гьар гюнюн санай эди Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. О саялы айта, Рамазан айгъа ювукъ этеген саялы Шабан айны лап да бек сюеген айлардан бириси эди Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. Гьали оразаларыны гьакъындан да сёйлей туруп, оьзге гьадисинде айта, къардашлар. Умму Салама радияллагьу ангьа, Пайхаммар алайгьиссалам агьлюсюнден геле бу хабар. قالت, айта: «لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم في شهر بعد رمضان أكثر من صيامه في شعبان». Рамазан айдан сонг шу Шабан айны оразасын кёп тутагъан йимик дагъы гьеч башгъа оьзге айлар ёкъ эди. Шончакъы да Рамазан ай гелген заманында шу Рамазан айны оразасына бек тергев бере болгъан. Неге? Неге тюгюл эсе, бу Рамазан ай деп айтагъан ай онча уллу ай. Шу Аллагьны уллу айына баргъынча, шогъар етишгинче алданокъ Шабан айны ичинде оьзюню напсын тазалай болгъан Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. О саялы Шабан айгъа бек тергев бере эди. Рамазан ай болгъан заманда дагъы да арив къайдада таза болуп ибадатгъа гиришмек учун. عن أنس رضي الله عنه, дагъы да Анасдан гелген гьадис бар, къардашлар, бу Шабан айны гьакъында сёйлей. سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أفضل الصيام. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорады деп айта, лап да сыйлы оразаланы гьакъында. فقال, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «صيام شعبان تعظيما لرمضان». Рамазан айны уллулай туруп, алданокъ Рамазан айгъа гьазир болмакъ учун къоллангъан Шабан айны оразалары лап да сюйкюмлю ай, ораза деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалам. Гьали бу Рамазан айгъа гьазир болмакъ деп айтагъан затны кёп эсгериле, къардашлар, шу алда айтгъангъа гёре. Гьали гьазир болмакъ деп айтагъан затны гьакъындан сёйлей туруп, Анас бин Малик радияллагьу ангьу айта болгъан, къардашлар. Нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан сонг асгьабалары нечик Рамазан айгъа гьазирлик гёре болгъан. كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, Анас бин Малик радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары болду дей. إذا نظروا إلى هلال شعبان أكبوا على المصاحف يقرؤونها. Шабан ай ювукъ болгъан заманда кёкге къарап тура эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Пайхаммар алайгьиссалам асгьабалары, къачан янгы ай тувар экен деп айтып. Шабан айны янгы ай къачан тувар экен деп айтып, шогъар, янгы айгъа къарап тура эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалары. Янгы ай тувуп гёрген заманда, أكبوا على المصاحف يقرؤونها. Бары да дюнья иш затны къоюп, шогъар Къуран охувгъа бек бериле эди. Шу болгъанча Шабан айны къоллай болгъан, шу Рамазангъа ювукъ болмакъ учун, шу муратдан болгъанча Къуран охумакъдан оьзюню напсын тазалай эди Пайхаммар алайгьиссалам асгьабалары. وأخرج المسلمون زكاة أموالهم ليتقوى به الضعيف والمسكين على صيام شهر رمضان. Бу ерде биз билебиз, къардашлар, Рамазан ай болгъан заманда таравигь намазлары бола. Межитлеге барма тарыкъ, бираз межитлеге беземе тарыкъ, Къуран охума тарыкъ, ораза тутабыз. Бираз дюнья булан машгъул болмай, болгъанча ахыратны гьакъында машгъул болгъан кюйде шулай йибермеге тийишли болгъан айдыр, къардашлар, бу Рамазан ай. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларыны заманында, олардан сонг гелеген сыйлы адамлар заманларында, къардашлар, олар не эте болгъан байлары? Олар ойлаша болгъан: гьа, гьали пуланча адам пакъыр, пуланча адам мискин, пуланча адам ашама ашы ёкъ, гийме опурагъы ёкъ. Гьали Рамазан ай болса, дюньяны артындан чаба туруп, ахыратны гьакъында ойлашып турма да болмажакъ. Бу гьали мен байлыгъымдан закатын берейим деп айтып, алданокъ шо Рамазан ай болгъан заманда шо пакъырлар, мискинлер, ярлы адамлар толу кюйде ибадатгъа берилсин учун байлар, къардашлар, алданокъ закатлар бере эди, садагъалар эте эди. Къарап, халкъ арасында чарасыз адамлар бар, кимге тийишли, не затлар бар айтып къарап, алданокъ шо закатны бере болгъан. Шолар закатны алгъан заманда толу кюйде шо Рамазан айны ибадатны оьтгерсин учун, дюньягъа гёзю къарамай кюйде, шолай таъмин эте эди, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманы асгьабалар, ондан сонг гелген девюрдеги адамлар да, къардашлар. О саялы, къардашлар, шу сыйлы ай гелген заманда, о гележекде Рамазан айда толу кюйде ибадатгъа берилме тарыкъ деп айтып, бир де билеген, таныйгъан адамлар бар буса, кёмек этерге тийишли адамлар бар буса, шо Рамазан айда шолар бираз ибадатгъа толу кюйде берилсин учун, шолагъа болагъан кёмегигиз этсегиз, асгьабаланы къылыгъы сизин къаркъарагъызда да болур, къардашлар. Ва фадлу Рамазан. Ва ондан къайры, къардашлар, борчу бар адамланы да борчларындан къутгъармакъны гьайын эте эди. Бир гёрюп, адам борчу бар, яда буса къыйынлыкъгъа, бир яман положениеге тюшген. Шолай къыйынлыкъгъа тюшген, борчу бар адамлар бар буса, бола туруп шолагъа кёмек эте болгъан, борчларындан къутулсун деп айтып. Нагагь Рамазан гелген заманда шо борчну гьакъында ойлаша турмай, шо ибадатны гьакъында ойлашсын учун. Гьатта, къардашлар, туснакъгъа тюшген адамлар бар буса деп айта, эсгерип геле мунда, Гъуния деп айтагъан китапда. Эгер де къолун, бутун гесмеге шулай гёрсетилген адамлар болуп тюгюл эсе, башгъа оьзге адамлар, бир определённый заманына такъсырланагъан адамлар бар буса, олтурмакъ туснакъ ичинде. Шолай адамланы Шабан ай болгъан заманда алдын йибере болгъан, къардашлар. Рамазан айгъа шолай ибадатгъа безенсин учун уьйлерине барып, яшларына гьайын этип, къатынына гьайын этип, бир-эки акъчалар къазанма тарыкъ буса, акъчалар къазанып, Шабан айны ичинде Рамазан ай болгъан заманда толу кюйде ибадатгъа берилсин учун, даже бир-бир гьакимлер болгъан, амирлер болгъан, туснакъдагъы бир-бир адамланы да йибере эди. Ай, мундан биз англайбыз, къардашлар, бу айгъа бираз тергев этмеге тарыкъ. Алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Шаъбан шагьру байна Ражаб ва Рамадан». Бу Шаъбан ай Ражабны, Рамазанны арасында бир айдыр. «Ягъфалун насу ангьу», кёп халкъ бар шундан хантав турагъан. «Ва фигьи турфаъу аъмалул ибади ила Раббил аламин». Шо Шаъбан айны ичинде айрыча, башгъа айларда гётерилмеген кюйде айрыча Шаъбан ай болгъан заманда бусурман адамланы этген амалларын Аллагьу Таала гётереди. Биз муну къабул этмекге бир аламат, къардашлар. «Фа ахаббу ан юрфаъа амали ва ана саимун». О саялы Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта болгъан, Шаъбан ай болгъан заманда ораза тутгъан кюйде Аллагьу Таала мени амалларымны гётерип, къабул этгенин сюе эдим мен деп айта эди. О саялы Шаъбан айны ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оразагъа бек тергев бере болгъан. Гьали бир-эки, къардашлар, бу оразаны гьакъындан бир-эки сёзню эсгерип къояйым, къардашлар, ораза тутма гьакъындан. Къала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Шаъбану шагьри», Шаъбан ай мени айым деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалам. «Ва Рамазану шагьру уммати», Рамазан ай мени умматымны айы деп айта эди, къардашлар. Сёз бу айны да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени айым деп айтып, оьзюне байлав этген. Башгъа оьзге ерлерде язылып бар, къардашлар: «Накъкъу абданакум бисавми Шаъбан ли сиями шагьри Рамазан». Рамазан айны оразалар гелгинче алдын, алданокъ Шаъбан айны оразаларын тутуп, чархларыгъызны тазалагъыз деп айта эди. Ай, Рамазан айны оразасына тазаламакъ булан, оразаларына алданокъ гьазирлигигиз гёрюгюз. Шаъбан айны ичи ораза тутмакъ булан. Артда сонг Рамазан айда ораза тутагъан заманда таза къаркъарагъыз болгъан гьалда ораза тутагъан кюйде деп айта эди. «Фама мин абдин якъуму саласата айямин мин Шаъбан, сумма юсалли алайя мираран къабла ифтаригьи, илла гъафараллагьу лагьу ма такъаддама мин занбигьи». Гьеч бусурман адам ёкъ деп айтды, Шаъбан айны уьч гюню оразасын да тутуп, гьар гезик оразасын ачагъан заманда магъа, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа салават да салып, оразасын бусурман адам ачмады уьч гече арт-артындан, Аллагьу Таала шо адамны Алда гетген гюнагьларын гечип тюгюл эсе де. Бек ажайып зат, къардашлар. Борчларын этип, шу дополнительно шу сюннетлени этмек булан, шу салаватлар салмакъ булан Аллагьу Таала бизге шулай оьзюню янындан уллу рагьмугъа тийишли эте. وأخبرني جبريل, дагъы да магъа Жабраил алейгьиссалату вассалам айтды дей. أن الله تعالى يفتح في هذا الشهر ثلاثمائة باب من الرحمة. Шу Шабан ай болгъан заманда Аллагьу Таала 300 рагьмуну къапуларын ачадыр дей, шу Шабан ай болгъан заманда. Гьали алда айтып къалдыкъ Шабан деген сёзню маънасы. Яхшылыкъ, Аллагьны янындан яхшылыкълар, рагьмулар агъылып тёгюлеген ай деген маънасы бар, къардашлар. Мунда айта, Аллагьу Тааланы рагьмусуну, 300 рагьмусуну къапусу ачыла деп айта. Ахырда шу гьадисни эсгерип къояйым. من صام من شعبان يوما, Шабан айны бир гюн оразасын тутса, حرم الله جسده على النار. Аллагьу Таала шу адамны чархын жагьаннемни отуна гьарам этедир. وكان رفيقا يوسف في الجنان. Женнетде Юсуп алейгьиссаламны къырыйында ёлдаш болур. وأعطاه الله ثواب أيوب وداود. Аллагьу Таала шу адамгъа Давут пайхаммарны да, Аюп пайхаммарны да савабын берер. فإن أتم الشهر كله صون الله عليه سكرات الموت. Болгъан чакъы шу тамам этме къараса, толу кюйде бары айны оразасын тутма къараса, Аллагьу Таала шу адамгъа оьлюмню агъусун, къыйынлыгъын енгил этер дей. ودفع عنه ظلمة القبر وهو منكر ونكير. Ва къабурну къарангылыгъындан Аллагьу Таала шу адамны Аллагьу Таала къутгъарар дей. Муна къабурну къарангылыгъын айтмакъ булан Мункар Накирни къыйынлыгъындан шу адам къутулажакъ. وستر الله عورته يوم القيامة. Дюньяда оьзю этген эрши затлар бар эди буса, Аллагьу Таала шу адамны этген эрши ишлеринден яшырар деп айтды, къардашлар. Шу Шабан айны оразасын тутмакъ булан. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизге, къардашлар, шу Шабан айны арив къайдада оьтгермеге, оразаланы, ибадатланы оьтгермеге Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин, къардашлар. Шундан насигьатымны битирме сюемен. Гетген жумада да айтып да къалгъан эдим, къардашлар. Шу суратдагъы яш, Гьасан Гьюсен деп айтагъан яш, Янгы Къумукъдагъы. Нечик де шу бары да имамлар айтгъангъа гёре, шоланы тилевюне гёре айтып билдиремен, къардашлар, янгыз бизде айтылмай. Буйнакск районундагъы бары да къумукъ имамлар, сонг Къарабудагъгент районундагъы имамлар, сонг Торкъалидеги районундагъы имамлар да, шу бары биз таныйгъан ишлер айтып, шу яшгъа акъча зат жыягъан кюйде этмей, акъча жыябыз, къардашлар. Шу яш эгер де акъча жыймаса, узакъ къалмай оьле. Шугъар азына бир 14 керен сама операция этген. Операция эте, эте туруп, гесе, гесе туруп, къардашлар, даже бир 20 сантиметр де къалмагъан базыкъ ичеги. Гьали шулар ата-анасы айта, шу яшгъа эгер де алгъасап тезлик булан шугъар операция зат этмесе, шугъар гарантия берген, къардашлар, Германияда. Гьали Москвада шугъар лечение этип де тура дей. Шулар гарантия бергенде, шулай авругъан яшлагъа биз лечение этип, гьали сав этгенбиз деп айта дей. Нечик де ата-анасына бир ахырынчы умуту бар, шугъар бир кёмек болмас экен деп айтып, имамлагъа зат этип, шу акъча жыйып турабыз, сбор этип турабыз, къардашлар. Гьали Москвада шу лечениясы юрюлюп де тура. Ким нечакъы бола буса, къардашлар, кёмек этип, шугъар кёмек этсек, иншаллагь, ахыратыбызда бир уллу хазна болуп табулар. Бу бир, къардашлар, айтгъан затым. Экинчиси, дагъы да айтмагъа сюеген затым, гьали гетген жума мен бек агьамиятлы теманы гьакъында ваъза-насигьат этген эдим. Эгер де биз алдын бир ишни гьакъында ойлашмасакъ, гележек гьакъында ойлашмасакъ, бизин юртубуз гележекде терс ёлгъа тюшген адамланы санаву кёп болуп, уллу къалмагъаллар, уллу питнелеге тюшюп къалмагъа бола бизин юртубузда халкъ. Нечакъы ата-анасы тюбекленип турса да, бирев де токътатып болмажакъ, яшларыбыз терс ёлгъа гетип къалса. О саялы алдын сизге кёп теренге, кёп къалмагъаллар болгъунча алдын, парахат заманда сизге алдын билдирип къоймагъа сюемен. Шунда мен шо масъаланы токътатмакъ учун, шо ишни алдына алдынлыкъ этмек учун биз бары да биринчи этме тарыкъ зат, къардашлар, яшларыбыздан алимлер этме герек. Идеологияны токътатып тюгюл эсе, къардашлар, къапасында токътатып болмай. Адам терс ёлда буса, Къурандан, гьадисден, арив къайдада, татли сёзюнден, Къуранда Аллагь булай айта, Пайхаммар гьадисде булай айта деп айтып, адамча сёйлеп, убедить этип тюгюл эсе, терс ёлгъа гетип барагъан адамланы бирев де не этсе де болмай, къардашлар. А шо терс ёлгъа гетип барагъан адамланы токътатмакъ учун Юртда алимлер болдурма герек. 96-нчы йыл, мисал учун, мени атам салды мени охумагъа. Аминажини билмеймен къачан салды, муну да салды ата-анасы. Башгъаланы охума салды, 15, 20, 30 йыл алдын. Гьали гёресиз, охугъанлар, муна этген охумакъланы емишин гьали бугюн гёрюп турабыз. Шону йимик, къардашлар, бугюн биз яшларыбызны охумагъа йиберсек мадрасалагъа, илму охутсакъ, шоланы емишин биз 20, 30 йыл гетген заманда шоланы емишин сонг гёрежекбиз. О саялы иш охугъанлар болса, иншаллагь, юртубузда гележекде балагьлар болмажакъ, иншаллагь, сапа-сав кюйде яшагъан шулай юрт агьлюлери болажакъ. О саялы шу мен айтагъан затны болдурмакъ учун, къардашлар, башлап биз этме тарыкъ зат бола туруп яшларыбызны юртда мадрасагъа йибермек. Абдулгьажи айтып да къалды, Ислам-гьажи, арив кюйде, нормальный кюйде охугъан яшлар болса, мен шо ата-аналарына сёйлеп де этип, мен, например, шолагъа айтып, мен де айтарман деп. Абдулгьажи айта буса, Абдулгьажи къыйында туруп, мен де айтарман, Аллагь буюрса, ата-аналарына яшларыбызны охума йиберигиз деп. Башлап шунда мадрасаны толтурайыкъ арив яшлар булан. Яшлар арасына къарап, гьар йыл бир эки яш, уьч яшны Буйнакск мадрасагъа, институтгъа салсакъ, къардашлар, шолар да охур. Олардан сонг башгъалар болур. Экишер, уьчер яш салып турсакъ, 10 йылны ичинде 20, 30 болур. 20, 30 яшлар арасында къатты кюйде илмуну билген беши, алтысы чыгъып къалса, шо юртубузну гележекде шолар сакълажакъ, къардашлар. Гьали муна болду айтагъанлар. Просто мен айтагъан затны сиз тюз англагъыз, къардашлар. Бирлери болду, Ислам-гьажи, олай этме тарыкъсан, Ислам-гьажи, булай этме тарыкъсан деп айта. Мен шону тюз гёрмеймен, къардашлар. Ислам-гьажи, биз булай этме тарыкъбыз, Ислам-гьажи, биз олай этме тарыкъбыз деп сёйлеме тарыкъ, къардашлар. Эгер де мен янгыз боламсам, жамаатны этемен мунда чы. Именно мен янгыз бир масъаланы чечип болмайгъангъа тюгюлмю? Халкъдан, жамаатдан кёмек болмас экен деп айтып, къаравуллап, халкъны жыягъан. О саялы жамаат жыягъан заманда, Ислам-гьажи, биз шулай этмеге тарыкъбыз, бизге шулай этмеге борч деп айтса, о заман тюз болажакъ. Янгыз бир терекде бав болмайгъанда, янгыз Ислам-гьажи нечакъы оькюрсе де, мунда сизин яшларыгъызны мен заставить этип болмайман. Тем более Айман айтды гетген жума, гючден яшларыбызны охума салып болабызмы деп айтды. Гючден биревню де болмайман, къардашлар. Ата-анасы уьюндеги авлетлерине гючден заставить этип болмагъандан сонг, мен абсолютно посторонний адам сизин яшларыгъызгъа, мен боламан буланы заставить. А биз болагъан зат, къардашлар, арив сёйлемек. Йылы сёйлемек. Айтып, яшыгъызгъа арив гелип, къыйында гелип, яшым, балам, муна къара гьали, шулай тайпа-тухумну ичинде, гьар бир тайпа-тухумну ичинде бир бугъасы болма герек, жамаат, тухумну алдына тюшеген бир адам болма герек. Яшым, балам, сен де охума герексен. Илму алайыкъ деп айтып, дёрт-беш яшыгъыз бар буса, дёртюсюн салыгъыз академиягъа, къардашлар. Шоланы арасында лап да бек бажарагъанын салыгъыз шунда Буйнакск мадрасагъа. Башлап Халим авулгъа, сонг Буйнакск мадрасагъа, шолардан уллу алимлер этигиз, къардашлар. Сизге тилевюм шу. А то айтса, олай Ислам-гьажи, сен этме тарыкъ деп айтса, тюз тюгюл. Мадрасада ишлеген заманда Ислам-гьажи мадрасаны тувары болма тарыкъ, Ислам-гьажи мадрасаны сири болма тарыкъ, тюкенде биз мадрасаны бар зат содержать этме тарыкъ, школагъа гелегенде мадрасада бары яшлар жыйылма тарыкъ, Ислам-гьажи деп айтманы айтып, ягъа токъта, къарагъан заманда шо тюз болмайгъандай, къардашлар. Яшланы охувлары бакъгъан якъда да Ислам-гьажини де, яда Абдулгьажини боюна салса да, о да тюз тюгюл, къардашлар. О саялы сизге тилеймен, дагъы гележекде шулай жамаат жыйылып бир масъала салгъан заманда башгъа темалагъа чыкъмай, бир масъаланы битирип, иншаллагь, Ислам-гьажи, биз барыбыз да шу масъаланы яшавгъа чыгъаражакъбыз деп айтып шулай сёйлейик, къардашлар. Салату жаназа, жаназа намазы бар.